Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada kita semua. Hadirin yang saya hormati, nama saya Miftah Ilham dan teman saya Rosmito. Kami dari Universitas Bangka Belitung, Indonesia. Pada hari ini saya dengan penuh rasa syukur dan bangga berkesempatan untuk membentangkan kajian bertajuk The Appearance of AI-Driven Marketing Automation on Conversion Rate in Companies Using Programmatic Advertising. Kajian ini merupakan sebagian daripada penyelidikan di bidang pemasaran digital, khususnya berkaitan dengan penggunaan kecerdasan buatan atau artificial intelligence dalam sistem pengiklanan pragmatik. Kajian ini dilatar belakangi oleh pertumbuhan pesat industri periklanan pragmatik di seluruh dunia. Pada tahun 2025, pasaran periklanan pragmatik global dijangka melebihi 830 billion dolar Amerika Serikat. Sementara itu, pasaran barisan otomasi pemasaran bernilai 6,45 billion dolar pada tahun 2024 dan diunjurkan mencapai 16,81 billion dolar menjelang tahun 2032. Di Indonesia, secara khususnya pasaran iklan digital telah mencapai 4,64 billion dolar, menjadikan Indonesia sebagai salah satu pasar iklan digital yang paling pesat berkembang di Asia Tenggara. Namun demikian, terdapat jurang penyelidikan yang jelas. Kajian terdahulu hanya meneliti prestasi pemasaran AI secara umum, tanpa memfokuskan kepada mekanisme kadar penukaran dalam persekitaran programatik yang unik. Maka kajian ini hadir untuk mengisi jurang tersebut. Tujuan kajian. Kajian ini bertujuan untuk menjawab tiga persoalan utama penyelidikan. Pertama, sejauh manakah otomasi pemasaran berasaskan kecerdasan buatan mempengaruhi kadar penukaran dalam serikat yang menggunakan iklan pragmatik? Kedua, adakah relevansi iklan dan penglibatan pengguna berfungsi sebagai mekanisme perantara yang jelaskan hubungan tersebut? Ketiga, apakah implikasi vertikal daripada dapatan kajian ini bagi serikat-serikat yang bergantung pada pengiklanan pragmatik dalam perserikatan data yang semakin ketat privasi penggunanya. Ketiga persoalan ini membentuk rangka kajian yang komprehensif dalam memahami dinamik penukaran dalam persekitaran periklan yang dipacu oleh kecerdasan buatan. Landasan teori. Kajian ini disandarkan kepada tiga teori utama. Yang pertama ialah teknologi acceptance model atau TAM, TAM, yang menjelaskan eh, bahwa suatu teknologi akan diterima dipakai oleh organisasi apabila ia dianggap berguna dan mudah digunakan. Dalam konteks pengiklanan pragmatik, alat AI diterima karena ia meningkatkan ketepatan penyasaran, mengautomatiskan keputusan pembidaan, dan mengoptimumkan campaign secara masa nyata. Yang kedua, resource beside view atau RBV yang memposisikan otomasi AI sebagai sumber daya strategik organisasi. Sistem AI memenuhi ciri-ciri keunggulan bersaing karena AI bergantung kepada algoritma proprietary yang suka ditiru oleh pesaing. Yang ketiga, elaboration likelihood model atau ALM yang menjelaskan bagaimana iklan relevan memicu pemrosesan kognitif yang lebih mendalam daripada pengguna, seterusnya meningkatkan penglibatan dan tindakan penukaran. Berikutnya, kerangka konseptual. Slide ini menunjukkan kerangka konseptual kajian. Terdapat 4 pemboleh perubahan utama: otomasi pemasaran berdasarkan AI atau AIDMA, relevasi iklan atau ER, peningkatan pengguna atau UA, dan kadar penukaran atau CR. Kami menguji 8 hipotesis H1 dan H2, menguji kesan AIDMA terhadap ER dan UA. Hipotesis H3 menguji kesan langsung AIDMA terhadap CR. Hipotesis H4 dan H5 menguji kesan
IR terhadap UA dan CR. Hipotesis H6 menguji kesan UA dan CR. Selain itu, hipotesis H7 dan H8 menguji peranan perantara sama antara UA dan IR secara separa memediasi hubungan antara AA, DMA, dan CR. Metodologi. Kajian ini menggunakan pendekatan kuantitatif eksploratory dengan reka bentuk tinjauan keretaran rentas. Serami 278 responden yang sah diperoleh daripada kalangan profesional yang aktif dalam pengiklan pragmatik di seluruh Indonesia. Data dikumpulkan melalui sosial selidik atas talian yang diedarkan melalui LinkedIn dan komunikasi pemasaran digital. Instrumen kajian menggunakan petunjuk reflektif yang diukur menggunakan skala Likert 5 mata dan telah melalui semakan pakar sebelum diedarkan. Analis data menggunakan kaidah structural equalization modeling dengan partial least square atau ISEM VLS melalui perisian semat VLS. Prosedur analisis merangkumi penilaian modal pengukuran dan modal struktur, termasuk kajian mediasi penggunaan bootstrapping dengan 5.000 resampel. Slide berikutnya adalah profil responden. Sebanyak 278 responden yang sah diperoleh daripada profesional yang aktif dalam pengiklan pragmatik di Indonesia. Dari segi Jatina, 54% adalah laki-laki dan 46% adalah perempuan. Majoriti responden adalah golongan muda yang berumur 17 hingga 25 tahun, yaitu sebanyak 54% dan mereka berumur antara 26 hingga 40 tahun sebanyak 30%. Dari segi latar belakang pendidikan, 67% memiliki ijazah sarjana muda dan 40% memiliki ijazah sarjana. Dari segi peranan kerja, kebanyakan responden adalah pakar pemasaran digital sebanyak 36%, diikuti oleh panelis pemasaran sebanyak 21% dan perancang media sebanyak 17%. Sebanyak 50% responden pada tahap pertengahan dalam penggunaan platform pengiklan pragmatik dan 30% menggunakan alat AI setiap hari. Profil ini menegaskan bahwa sampai kajian sangat bersesuaian dengan konteks penyelidikan. Setelah berikutnya, kesahan dan kebolehan kepercayaan. Sebelum pengujian hipotesis, model pengukuran dinilai bagi memastikan kesahan dan keboleh kepercayaan instrumen kajian. Semua konstruk menunjukkan keboleh kepercayaan yang sangat tinggi. Nilai Crunchbase alpha berada dalam julat 0,985 hingga 0,989, jauh melebihi nilai ambang yang diterima yaitu 0,70. Nilai composite reliability pula berada antara 0,989 dan 0,992 yang mengesahkan bahwa setiap konstruk mempunyai sifat pengukuran yang sangat boleh dipercayai. Kesahan komponen turut disokong oleh nilai average variance extract atau AVA. Semua nilai melebihi 0,957, jauh di atas nilai minimum yang diisororkan sebanyak 0,50. Selain itu, hasil cross-loading mengesahkan kesahan diskriminan, di mana setiap petunjuk menunjukkan muatan yang lebih tinggi pada konstruknya sendiri berbanding konstruk lain. Ini membuktikan bahwa model pengukuran kajian ini adalah sah, boleh dipercaya. Slide 9, kesan langsung. Hasil pengujian hipotesis menunjukkan bahwa semua 6 hipotesis kesan langsung berjaya diterima dengan nilai V kurang daripada 0,001. Hipotesis H1 mengesahkan bahwa otomasi pemasaran AI mempunyai kesan yang kuat dan signifikan terhadap relevansi iklan dengan nilai beta 0,638 dan nilai T sebanyak 17,953. Ini merupakan kesan kuat dalam model. Hipotesis H2 menunjukkan bahwa otomasi AI turut mempengaruhi penglibatan pengguna secara positif dengan beta 0,370. Hipotesis H3 mengesahkan kesan langsung otomasi AI terhadap kadar penungkan dengan beta 0,205.
Hipotesis H4 yang mengesahkan bahwa relevasi iklan mempunyai pengaruh kelibatan pengguna dengan beta 0365 dan kadar pengguna dengan beta 0312. Akhirnya hipotesis H6 mengesahkan bahwa penglibatan pengguna memiliki kadar pengguna dengan beta 0,248. Semua dapatan ini adalah konsisten dengan teori dan kajian terdahulu. Slide berikutnya, analisis mediasi dan kelayakan model. Analisis mediasi mengesahkan dua basis terakhir kajian ini. H7 menunjukkan bahwa penglibatan pengguna secara signifikan memediasi hubungan antara otomasi pemasaran AI dan kadar penukaran dengan nilai beta 0,092 dengan nilai T sebanyak 3,297. Ini bermakna otomasi AI turut meningkatkan kadar penukaran secara tidak langsung melalui peningkatan penglibatan pengguna. Hipotesis H8 pula mengesahkan bahwa relevansi iklan memediasi hubungan tersebut dengan nilai beta 0,199 dengan T sebanyak 4,397. Kesan perantara AR lebih kuat berbanding UA menunjukkan bahwa peningkatan relevasi message adalah laluan penting dalam menentukan kesan AI terhadap penukaran. Dari segi kelayakan model, nilai R square bagi ketiga konstruk endogen berada dalam julat 40 hingga 44% yang menunjukkan kuasa penjelasan model memuaskan dalam konteks penyelidikan pemasaran digital. Pada akhirnya, kesimpulan dan implikasi. Secara keseluruhan, kajian ini telah berjaya membuktikan bahwa otomasi pemasaran berasaskan kecerdasan buatan memberikan kesan positif yang signifikan terhadap relevansi iklan, pelibatan pengguna, dan kadar penukaran dalam persekitaran pengiklan pragmatik. Kesemua 8 hipotesis kajian diterima dengan nilai V kurang dari 0,001. Dalam dapatan penting kajian ini adalah bahwa kesan AI terhadap kadar penukaran bukan saja berlaku secara langsung tapi juga melalui dua laluan perantaraan, yaitu melalui peningkatan relevansi message iklan dan melalui peningkatan penglihatan pengguna. Dari segi implikasi praktikal, serikat yang menggunakan penyiksaan pragmatik diisyaratkan untuk melebur dalam ciri-ciri otomasi yang menyokong penyelarasan kontekstual, ketepatan personalisasi, dan penyampaian kandungan yang adaptif dan bukan hanya bergantung kepada kecakapan operasi semata-mata. Kajian ini juga memberikan panduan yang tepat pada masanya, memandang perubahan persekitaran penyiksaan ke arah tanpa cookie dan regulasi privasi yang semakin ketat. Demikian penutup, demikianlah pembentangan kajian saya pada hari ini. Saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya ke semua hadirin dan panel atas perhatian dan masa yang diberikan. Kajian ini mendapat sokongan institusi daripada Universitas Bangka Belitung dan Institusi Penyelidikan dan Penggunaan Informasi Universitas Bangka Belitung. Dan kepada mereka kami merekam penghargaan yang tulus ikhlas. Sekiranya terdapat sebaran soalan pandangan atau candangan berkaitan kajian ini, saya dengan senang hati menyambut perbincangan lebih lanjut. Sekali lagi terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih.